Китап белем шишмәһе. Китаптан хәреф эҙләмә, аҡыл эҙлә. Ғилем китаптың эсендә лә, тышында ла була. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, һуңғы йылдарҙа кешеләр ваҡытын китап менән түгел, башлыса төрлө гаджет, планшет һәм смартфондар менән үткәрә. Уҡыған хәлдә лә балалар күберәк социаль селтәрҙә кәңәш ителгән китаптарға ғына әһәмиәт бирә. Күпме зарланһаҡ та, был мәсьәләлә үҙебеҙҙең ғәйеп тә етерлек. Бөтә нәмәне заманаға япһарып яр һалғансы, берәй кескәй генә булһа ла ғәмәл ҡылайыҡ, иренеп тормайынса тотайыҡ та эшләйек. Мәҫәлән, күптән түгел бик матур китап баҫтырып сығарған Даян Мәжитов кеүек. Йөрәктәрендә үҙ диненә, теленә һәм мәҙәниәтенә ҡарата һөйөү уты дөрләгән ике тиҫтәнән ашыу милләттәштәребеҙҙең беҙгә әйтер һүҙе тупланған унда. Ошо усҡа һыймалы ғына итеп эшләнгән бәрәкәт асҡысына бик күп фәһемле һәм үткер фекерҙәр һыйған, ти шиғри йыйынтыҡтың яуаплы мөхәррире Даян Тәлғәт улы. Быйыл февраль айында беҙ федераль бюджеттан субсидия алыу өсөн 2 китап тәҡдим иткәйнек. Һәм уларҙың береһе «Бәрәкәт асҡысы» тигән шиғырҙар йыйынтығы, һәм икенсеһе «Ғаиләм ҡәлғәм» тигән хикәйәләр йыйынтығы. Был әҫәрҙәрҙең барыһы ла Бәрәкәт журналында сығып килде. Мына хәҙер 3 йыл булып килә бит инде. Ошо йылдар дауамында шиғырҙар шәлкемдәре һәм хикәйәләр сығып килде бит. Ана шул шиғырҙарҙы һәм хикәйәләрҙе айырым-айырым туплап 2 китап эшләнек инде. Һәм әлхәмдулилла, мына апрель айында беҙгә яуап килде Мәскәүҙән, һәм ошо 2 китапты сығарыуға федераль бюджеттан беҙгә субсидия бирҙеләр. Һәм мына әле «Бәрәкәт асҡысын» беҙ йәйгеһен сығарҙык. Әлегә мына беҙҙең хикәйәләр йыйынтығы «Ғаиләм ҡәлғәм» тигән китап, уныһы ла әҙер. Әле ул мына типографияла сығыуҙы көтә инде. Был китапты эшләгән саҡта беҙ профессиональ рәссамдарға һәм техник хеҙмәткәрҙәргә мөрәжәғәт иттек. Уларҙың Башҡортостан гәзите редакцияһында эшләгән Нәсих Хәлисов ярҙам итте, һәм Ирек Ғәлиев ярҙам итте, һәм һүрәттәрен, биҙәлешен, тышын эшләне Ләйлә Ғаянова. Был китаптың авторҙары бик күп, 20-нән ашыу кеше. Араларында бар билдәле шағирҙар, шағирәләр, Зөһрә Ҡотлогилдина, Гүзәл Сидиҡова, Тамара Искәндәриә бар, Тәнзилә Дәүләтбирҙина, Салауат Әбүзәр, Фәнис Сирбаев бар, һәм башҡа авторҙар бында бик күп. Гөлнара Хәлфетдинова бар. Мына уларҙың изгелеккә әйҙәүсе шиғырҙары тупланған. Бында изгелек тигәндән халҡыбыҙға хас булған мәсьәләләрҙе ҡараныҡ инде. Беҙҙең телебеҙҙе һаҡлау, рухыбыҙҙы һаҡлау, беҙҙең милли мәҙәниәтебеҙҙе һаҡлау, динебеҙҙе һаҡлау. Мына шундай темаға шиғырҙар һәм хикәйәләр ҙә шундайыраҡ килеп сыҡты. Хикәйәләргә килгәндә, унда күберәк беҙ алдыҡ эскелеккә ҡаршы, шунан ир менән ҡатын мөнәсәбәттәрен яҡшыртыу мәсьәләләре буйынса, бала тәрбиәләү буйынса, мына шундайыраҡ темаға хикәйәләрҙе алдыҡ. Шиғырҙарға килгәндә, шиғырҙар мына бер-береңә бүләк итергә, мына шундай маҡсат менән беҙ кешеләр бер-беренә бүләк итһендәр, бер-беренә изгелек теләһендәр тигән маҡсатта сығарҙык был йыйынтыҡты. Байрамдарҙа, тыуған көндәрҙә яҡындарығыҙға иҫтәлеккә китап бүләк итегеҙ. Матур ҙа, файҙалы ла булыр. Балаларҙы ла шуға өйрәтегеҙ. Һутлы һәм йомшаҡ телебеҙҙә ижад ителгән шиғри әҫәрҙәр, әкиәттәр уҡып, ғәжәйеп, мажаралы китап донъяһын гиҙеп, өлкәндәр кинәнер, йөрәктәре сафланыр. Кесе быуын иһә мотлаҡ зирәк, мәрхәмәтле, әҙәпле булып үҫәсәк.